draste. Seach gúir sa bhatainn, a sinne géirí tra. Seach gúir sa bhatainn, dé an uair a hain draste. Och gúir sa bhatainn, a sinne gáil brachgast. Och gúir sa bhatainn, dé an uair a hain draste. Nei uair sa bhatainn, a sinne dul an scóil. Nei uair sa bhatainn, dé an uair a hain draste. Deich uair sa bhatainn, a sinne clúiche mui. Deich uair sa bhatainn, dé an uair a hain draste. Unairsteag sa bhatainn, a sinne deanamh jalavan. Unairsteag sa bhatainn, dé an uair a hain draste. Mi an lá, a sinne gáil bíag. Mi an lá, dé an uair a hain draste. Uair an iascair, a sinne léamhach. Uair an iascair, dé an uair a hain draste. Da uair an iascair, a sinne an trai. Da uair an iascair, dé an uair a hain draste. Trí uair an iascair, dé sealar son iachaí. Trí uair an iascair, dé an uair a hain draste. Céad uair an iascair, a sinne a bhas. Céad uair an iascair, dé an uair a hain draste. Cóig uair an iascair, I dá sic an dachaí. Cóig uair an iascair, dé an uair a hain draste. Sia uair na haiche, sinne gáil dínear. Sia uair na haiche, dé an uair a hain draste. Seach uair na haiche, sinne dul an amar. Seach uair na haiche, dé an uair a hain draste. Och uair na haiche, dé sealar son epi.